fale pawl kan thlacam in ngaisak ih, a tikcu caan khel ih caan pai ṭheutu kan biak kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Amen. A ra suaktu nan zate tlunah Pathian zaangfahnak, Pathian ih tidamnak a thar in nan thleng hram seh. Amen. Lungawi um hi, Emmanuel Christian Church a si lo maw, kan thlir pei. Emmanuel lo maw maw? Hrekkhat zikte kan ra thei, lungawi um. CCF lei in pastor le zumtu hna zong nan ra khawh caah kan i lawm ngai. Thaichun cun cawnnak le zan pumhnak zongah nan ra dih lai. Cun, holh lei ah buaipi awk zeihmanh um lo. Ka cawk peng lai. Cun a bianabia Mizo an rat zongah Mizo holh a biapitnak zawn te tiah khin ka cawk dih lai. Cucaah holh lei tu khi cu zaangfahnak te nan buaipi lai lo. Nan theih lonak zawn a um ahcun cu zawn tiah nan ti lengmang lai. Delhi camping kan rak tuah lai kha ka cing ringring. Hi Pu Tai Sai Lo ih hau le pawl kan si. Hakha ṭong ka sim le hi lamah Falam pawl in tawk seh. Falam ṭong ka sim le ka Mizo pawl in a tawk te. Kan ti rero le hi tawk kan pale Mindat lam pawl in ke tawk i. An mai ṭong cia, an mai theih cia ṭong kha man an duh thluh si. Buaithlak ngaingai. Hakha holh a thei lomi nan kut thlir uh ka ti, Thantlang pa thlir. Zei Thantlang si lo ma? Si, Hakha holh ka thei lo. Thantlang pa pek si cu. Lo nasa. Ka ṭong ka thiam lo. Thantlang ṭong lo ka thiam a ti. Na ngan si tama ngaingai si. Tusan ka ra khawm pang ke lo. Ke na khawm pang si. Ka lungawi zet. Crusade duhsak zetin in sawm ih Pastor pa ih sim zo bangin 2009 in he lemang maw kan bei ih, tu khal kha tui vei hnih ka ngah lo zo cu maw? A vei thumnak ka ṭin zikah khatawk ih embassy in hnaṭuan nu in Saya Tari Ṭha Naw a kuhnak ah si di ṭaka maya bu sui siam sia kawng hi ti. Vei thum tiang ngah lomi hi ngah lo lan tan siang ti hmanh a pek an duh nawn lo. Ralrin ṭul ti. Rangoon ah thla khat le ti um zo. October thla kan ṭin mi kha November thla ngah lo ti si cu maw? Zamram ten pastor pa ka rak sim. In pe la ve ka ti. Reverend John Siam i tawk pastor pa thawn rak phone, rak contact sal. Ziang ruang in pek lo nak san ti. Cumi, cumi rak keng sal ti. Sas kimi thau khan yang ti pe hman pung tin maw? Sa registration le cun, bank statement Zamram ten rak kuat uh ti si. Zamram ten rak kuat. Pastor pa buai dan tla cu aw, ti ni sin, amai rak rel vek, ni sarih zing. Kei le zinglam nai 1 le 2, tala le nai 12, 2 lak khi thla ka cam lo cu. Zan ṭim khi. Thla ka cam, thla ka cam ṭheh, ka inn that. Ka mang thawt lai fangah. Ka inn tek Pathian mi nupi kan, "Pa Fai, Pa Fai, Australia in phone. Pastor Zamte, Pu Zamte la phone." Ti, ka mang a tan vira. Bul rang nasa. Ai sa Zamte. Ziang ha poi maw maw? E na ngah maw? Ai tu sing na si pali si an cu. E ka hel kam tu ko ko ngai na. A hel kam ngai ngai. Thungai thla ka na buaipi ti nak si. Lungawi um. Thla khat le hrek Rangoon ah. Pacang pa pa mi in khual si cu kan in dan cu. Nang ruat aw la, rawl ei sia pa kan man ti hlan lo, crusade camping cu a nuam cu. Inn sawm ruangah, inn sawm ruang a si lo, nak hmun ih mikhual a si khi cu. Ol lo taktak. A tawk deuh lai, hmun dang dang ah Bible tlawng dang dang ah thusim in sawm ving ma ving, riah ding in ti lo kha le ka riak hrim ving ma ving. Ta ṭhung timi hmun khuapi pakhat lam tla thu ka vung sim hi dang dang ah in sawm ih, Pathian in khua khang ih, khat lam ah remcang zetin ka duh zet ka thinlung ra suak cu nan i le thla nan cam hmun tinkim thlacam ka cah. America ka tlawnnak hmuahhmuah, crusade ka tuahnak hmuahhmuah, rawl ul thla kan cam ti thluh. Hmun dang dang in rak cah ih ziang si pei aw kan va ngah har ve ka ti. Ka thinlung rung lang cun James Wan Packer, James Wan Packer timi pa in hiti a ti. Pathian in thungai thlak ih thlacam Kan thiam theinak dingah kan thlacam in let lo li duh hrim lo ti. In let lo li lo hrim ṭheu. A ka rak thei a bet ke maw? Bawipa nih biatak te kan thlacamnak a ngiat caah kan thlacamnak khi a kan leh colh tawn lo, a kan hngah tawn. Biatak tein thlacam hna seh a kan ti ruangah, tiah Reverend James Won Packer nih a rak chim. Si ngaingai, si ngaingai. Kei tla himi khi ka ti hrim ṭheu. Kiangkap in kawh le awi lo thei lo tein ka um a kan hmuh mi thungai thlak in kawh ka hngak hrim ṭheu. Pathian in thungai thlak kan thlacam hna. I thungai thlak in thlacam vak lo tuisun ta upa pawl ka lungkim zet. Thla ka cam tuk dah lo nan visa ngah lo nak ka khuk bil ka thiam thluh ti tu ka za si ma. A ṭha ka ti dik si. Pathian a caan khel tein visa in pek a ngawi um. Cun hmun dangdang, khua dangdang, ram dangdang khalah kan hmang i thlacam dam lo hrangah timi kha, asilole beidonnak taktak nei thukte minung kan um thluh. Cumi pawl hrangah special thlacam duhtu pawl kha hi pastor te inn ah khan special in pek i cunah nan ra thei, thla kan cam. Nan ratpi lai ah khan thu lawng in nan hnen a thleng lo. Damnak thawn, Thlarau Thianghlim thawn, zumnak thawn nan hnen a thleng ṭheu ti. Thawngṭha a phannak kip ah thawngṭha biatak lawng si lo ti Paul nih damnak le Thiang Thlarau rianṭuannak he nan sinah tlung tawn a ti. Thangṭha thlennak kip ah damnak kha a thleng. Ziangah Bawipa Pathian nung kan nei ruang a si. Ha, camcan tete nan duh tik tikah nan ra thei. Zircan cu kha an nun than leh ko ding nai le ka rin pathum tiang a si. Cumi lo pauhpauh kha thusun Bible in buainak taktak nei pawl maw? Rau thla kan cam ding, hmaisawk ding um lo. Hi nanmah hrang hrimhrim ah tu zan tiang cu zan le ka ei, tha zan in ka tlun tiang zan le ka ei nawn lo ding. Nan hrang a ro lo in thla ka cam ding. He lemang maw? Thla kan cam ding. Curuangah na hrangah ziangkim Bawipa caan ai thei a ti thei cu. Thlacam mal ten ka khat ten ten ti ka lo khan ding. U Mawng Ba, U Ar te tei fanu nau tak i Doctor Che. Mandalay da che. Rengkual i ṭuan ding an dil i ṭawan khan upa bik in ai bettu manga ai ngum la ne ti. In be na u ti. Biak duh la. Nia ti le Kawl pawl kan rengkual ta li Doctor Che thang ma man chu aw chu. Ngai u mala ne. Ngai yo le mala ne. Khar bet bet. Cu a nu le u a te le dam lo ṭawngṭa ka va thleng bel cem. Tuisun rori tu bawi len ding an ti, an bawipa kha zohman be lo ti. Tu thla vun cam duak aw, ziang kan le tuisun va len ding an ti. An bawipa thinlung rak danglam thei pang seh le thla in camsak ruang nih u a te in ti cu. A nu in thla kan cam i amen an ti. Kan hei cam thluh ve, kan cam thluh ve te kan sim. Tu nan thla kan cam va feh u kan ti. An va feh. Biak theih lo pa, Kawl pa khan kan sam. Ke. Tami le a pipi le Yangon mi kho nga pi le ti. Ruat aw la. Ziang vek bawi mang fa anmah Kawl vai ral bawi fa bu chok fa man ngai mala ne ti men cu. Cu rori Laimi fa. Laimi hmanh a ti ceu le sai kho fa. An nau ter ruang ka van ti hrim. Ruat aw la Pathian kan Pathian a nung si. Biaktlak Pathian si kan nei. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Cule crusade kan nei ding ruangah thinlung phah mi maw taksi in awngawt tak in thu kan ngai ding. Lam hua lo ding, Bawipa thangṭhat hua lo ding. Ti awter khi Thlarau Thianghlim nan par hna ṭuan duh lo. Evangelist ka si ruang ka duh awk ahcun Thlarau Thianghlim ka par hna ṭuan lo ding. Nang khal. Hallelujah, amen ti fo. Pathian kan hnenah um si. Bawipa kan hnenah hna ṭuan deuh deuh ding. Tu sin a ṭuan thok zo, ṭuan chinchin ding. Hallelujah. Amen. Oh, mi palam khon nan amen nan na vul pam. A ṭha. Amen ti thei khot lo khi. Oh, khot tin khi ma kan vul. Kawhhran cu ka rel lo ding. Siahcun damlo hrangah thlacamnak kan nei hmaisa kei. Damlonak a neimi hmuahhmuah Pathian ṭihzah upatnak thawn rak ding uhla. Thlacamnak kan nei ding. Zawnnak a neimi vialte kan dir lai. Kan dir lai i Pathian ṭihzah upatnak he kan dir lai. Cun kan kut pahnih kha cunglei ah kan hlawh ti lai mu. Zeicahtiah kan kut pahnih tlunlam kan thlir thluh ding. Cunglei kan hlawh lai ka ti thei lai ko. Kan zak men. Kan kut Pathian ruahsan beisei kan thlir ding. Siafai ti ruangah si lo, Baibal in Pathian hmairam i pawl nan kut thlir uh a hmaika ah a ti. Damnak duh pawl hnenah Bawipa phuang a ding. Thla kan cam pei. Hallelujah, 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 Bawipa. Leitlun khuazaram kip ah va feh uhla thuthangṭha va sim uh. Khawsia khuavang pawl va dawi uh. An tlan ṭheh ding. Damlo pawl thlacam sak uh, an dam ding. Mithi kai tho uh titu Jesuh kha tu ah thlarau in kan hnen um ruangah kan lo thangṭhat. Amen. Hallelujah, Bawipa na za in san awla tui ding damlo ṭawnṭai an zaten pakhat hnu pakhat in khamsak aw. Amen. Nan natnak zawn cio kha rak tong, rak tham cio. Nan zawnnak zawn ah khan nan kut rak chuan dih uh. Hallelujah. Lung na nei pawl, zunthlum kal na nei pawl, nau inn na nei, mit ṭha lo, mit rau, hnaset, pum na nei, pumpi thling, gout, liver na nei mi le tuiṭu a nei mi siseh. Cun zan it that thei lo le rawl ei thaw thei lo pawl. Ziangvek natnak a neitu kha nan zate Bawi Jesuh lo damter thluh hram seh. Amen. Hallelujah. Amen. Bawipa lo damter. Amen. Jesuh Khrih an vuan ah vuan ah tidam in a um. Amen. Hi mun hi kiangkap i duh tawk in a ṭuan ṭheutu Satan le khawsia khuavang pawl, nannih cu Bawi Jesuh in van in lo neh cia, a thisen le cross ah nan sung neknek i kumkhua hremhmun ah Pathian lo thla thluh ding. Curuangah hi unau pawl lakih nan thlen ṭheumi buainak, harsatnak, natnak la lo thei, tlanglak, lungkua, thingkua ah relh hlah ṭheh dingah thosal Jesuh min in thu ka lo pe. Tlan ṭheh uh. Amen. Bawipa Jesuh nehtu na si. Tuizan ah kan hnenah um i, dam lo in tidam i, khawsia khuavang na dawi tlan thluh ruangah na hmin kan lo thangṭhat. Amen. Tuihsin thuthangṭha kan hlawm aw ding Bawipa, na ka ang awla naute rawl fah in vanlam rawl in fah khawm hram. Thosal Jesuh min in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Amen. Ta pei. Sun zirnak ah khan a nei pawl, Kawl Bible tla rak keng uh, version dang dang kan zoh ding. Hakha nih Hakha Bible rak put uh, Falam Bible rak keng kei, King James, mai neihmi ṭong dang dang rak keng uh, ṭong pakhat i kim lo kha dang dang ah kan zoh ton ding. Mi thar zet lawnglawng ka lo hmu ding hmang ka ti, 30 tlun lam cu ziang ka theih cia lawnglawng nan si si. American state pariat ah ka tuai kho, 34 lai ka pal i ka hmuh lo lawnglawng ka va hmu ding hmang ka ti, pitar ti tek ti tlan rak um liang. A thleng awm awm, Kawlram ah an thleng thei lo, thleng awm lo lo nan rak thleng thleng. Pathian zaangfahnak ruangah si kan thleng thei. Hitawk khua le ram in thlengtertu Pathian si. A zaangfahnak ruangah si kan thleng. Tu le tu Malaysia tla in su. Refugee in thuphan kan sim, ramdang kan thlen sazapa a ṭha maw ti. Malaysia Crusade voi thum in sawm thlang. In sut ding rih. A ṭha ti lo, hmuahhmuah zamrang ten tlung men uh. Cu si lai. Cu ma a siak fawn. A ṭha ti lo le tlun ding si mai si. Pathian sang ka on dan a bang ret lo. Bawipa ziang ti zong zong in on si khale a sunlawinak ding ngah in hruaimi cu amai sunlawinak si mai. A zaangfahnak ruangah si thluh. Ruangah khalam tu hnakin kanmah le zawn cio Bawipa hna zet kan ṭuan ding ti tu kha thupi seh. Tui ṭum ah thil dang hmuahhmuah hnakin thlarau lam thu ah Bawipa na ṭongkam ziangzat in fah ngah ding ti tu lungput nen ngai aw. Na sung lo hrimhrim ding. Na sung lo hrimhrim ding. Pathian hmin in ka lo kam ngam. Kan Pathian ṭha. Tangdur te a thuthangṭha ngaitu pawl hnen damnak maw, lungawinak maw, hlawhtlinnak maw, pe tengteng, pe tengteng. Sile thuthangṭha ah kan lut ding i Daniel bung 2 cang 44. Daniel dal 2 a hme 44nak kha ka rel lai. Daniel bung 2 44. Cuih ram uk bawi pawl in ram an uk tikah vancung ih Pathian in a cem dah lomi uknak a run din ve ding. Pathian uknak a run din ding. Zohman in cuih uknak cu an neh thei lo ding. Asinain uknak dang hmuahhmuah cu a siatsuah ṭheh ding ih kumkhua in a hmun ta ding. Tuizan Thuthang Ṭha kan hlawm awk ding cu Pathian uknak, the Kingdom of God, Pathian uknak timi thutlangpi ah hmangin Pathian thu kan hlawm aw ding ih, hitawk zawn ah kan zoh tlang dingmi a pakhatnak ah Pathian uknak timi le vancung uknak timi a bang rep maw? Greek ṭong ahcun basileia ti a hmang. Basileia ti a hmang. Ih cucu a bang rep maw ti kan zoh ta ding. Kan unau kawhhran hrekkhat pawl in Pathian uknak le vancung uknak a bang aw lo an ti. Kan pianthar le vete vancung uknak kan co ih Pathian uknak tu cu kum 1000 uknak ih a thleng dingmi si. Eschatological theology an ti. A ra thleng lai dingmi thu si an ti. A si le Bawi Jesuh in ziangtin a ti ti kan zoh te aw. Bawipa in ziang a ti ti a ṭha bik. Hallelujah. Zumtu tuiṭum kan sersan ding khalah ka lo sawm duh cu, cupa in a ti, cumi in cutin a ti, ti hnakin Baibal in a ti, Jesuh in a ti, timi hi kan ṭhumawknak ding si hram seh. Hallelujah. Amen. Tunaite khian Ṭiau kiangkap kan unau Mizo pawl in sawm vivo ih rundamnak thu ka zirh khalle in sut le, Pu Fai, kan Pu John Wesley chuan chuti chuan a ti tlat a, khati khan a ti lo va. John Wesley nge pawimawh zawk Lal Isua? John Wesley nge pawimawh zawk Bible? Kan ti. Ka ti lo. Nih cu ni khawp mai, mahse tun thleng hian a chuti chuan kan kal a. Baptist pawl hrangah cun Jesuh in tinak kan Falam Baptist, Doctor Hle Kiavin ti cu nget tak a si. BCJC pawl hrangah Jesuh in tinak kan Doctor No Chum in ti ka nget deuh. EFC pawl hrangah cun Doctor Lal Than Lian in ti ka nget. Presbyterian deuh pawl hrangah John Calvin in ti ka nget tuk. Cati khan thu kan nei thluh ih, Bawi Jesuh ih hmaiah kan dingter thluh ih, anmah an sual si lo, a rettu kha kan palh. Anmah an sual si lo. Tuiṭum kan hngah awknak ning cu Baibal in ziangtin a ti, Bawipa ziangtin a ti, ti kha si ringawt seh. Kan zoh ta ding. Vancung uknak timi le Pathian uknak timi hi Bawi Jesuh in ziangtin a hmang? Matthai bung 19 cang 23 le 24 ka run siar ding. Matthai bung 19 cang 23 le 24. Zaangfahten rak ngai mai uh. Nan hawl le nan hmu man thei lo ding. Au thi lamlam kau thla kan hmu. Nasa ke. Sang bel ta ta, a um lo na nan hawl si. Thei lo ding. Sang bel thei lo maw? A ṭong le fiang lo deuh deuh. Thlarau ka pa si. Cutikah Jesuh le dungthluntu pawl hnenah fiangten ka lo sim. Milian hrangah vancung uknak sung luh cu a har ngaingai. Vancung uknak. Min si lo. Ka lo sim sal, kalauk pakhat ṭhimte, ṭhimnak kua sung ih luh hnakin milian pakhat Pathian uknak sung luh a har sawn. Vancung uknak, Pathian uknak, Bawi Jesuh in veikhat ah a hmang. A bang aw si. A bang aw. Curuangah tuihnu Thuthang Ṭha nan ngai nan theih tikah vancung uknak a dang, Pathian uknak a dang an lo ti le Jesuh in a bang aw a ti nan ti ve. Bang aw in a hmang. Hakha in bawnmok an ti. Falam le Mizo in bawngbawn kan ti, ziang so a thaw deuh? Kan unau Tidim pawl in manta an ti. Cuvek ta tho bawngbawn tiah ti hnga lo. Hakha pawl bawnbawk a ling le a hak cuang ve le hei bawngbawn tiah ti hnga lo. Mah le tidan cio sisi. Pathian uknak, vancung uknak a bang reng. Bawi Jesuh na ti. Bawipa in timi si. A van ṭha ve. Cun sin ka lo sut ding, zirhnak si lo nan crusade si pang. Hi leitlun hi Bawipa ih ram a si maw? Mipa pawl, a si ti pawl thlir uh. Mipa pawl, leitlun hi Bawipa ih ram a si ti pawl thlir uh. A si lo ti pawl thlir uh. Pu Sui na thlir lo, ziang khalah a lai a lo. Kan zate, ziang khat thlir lo, wala pakhat san san ta nan thlir phun si. Cia ni ma ya bu. Leitlun hi Bawi Jesuh ih ram a si ti pawl kut thlir uh. Nan suak kha le poi nak thlir uh lo. A si lo ti pawl thlir uh. Amah ih ṭong kan ngai ke aw. Amah in ziang a ti. In cawng uh. Ziang a ti kan zoh uh. Johan bung 18. Rak repeat, repeat. Johan bung 18. Johan bung 18. Cang 36. Cang 36. Cutikah Jesuh in Pilat hnenah cun, Cutikah Jesuh in Pilat hnenah cun, hi leitlun hi ka ram sisehla cu, hi leitlun hi ka ram, ka rualpi pawl in an do ṭheh ding. Ka rualpi pawl in. Hi leitlun cu ka ram a si lo. Hi leitlun cu ka ram a si lo. Kan i ṭong tam ṭul lo, amah i ṭong kha fiang. Cui tlun ah ziang a ti? Baibal in Korin kuat hnih bung 4 cang 4 ah zumlotu pawl thinlung mit le hna cu leitlun pathian a phihsak a ti. Ziang si leitlun pathian? Satan pante. John kuat khat bung 5 cang 19 ah Pathian ih hrinmi pawl cun leitlun ih Satan thu thu, misual pa ih thu thu in a um ti an thei a ti. Curuangah leitlun hi Bawipa ih ram a si lo. Curuangah si Bawi Jesuh in Bawipa thlacam nan cam le Bawipa na uknak thleng hram seh ti uh a ti. Thy your kingdom come. Na uknak thleng hram seh ti thlacam uh a ti. A si cia cu thleng seh ti um lo, ti ṭul lo. Nia so sia fai ran ta ding na thla nan cam ve lo. Ka thlen lo ruangah pangte. Hi lam ṭong in ka thlen lo ruangah famte. Hi khualam ṭong in ka thlen lo ruangah le. Ka thlen hnuah sia fa thleng thei ding in ti thlacam ṭul lo pi. Ra thleng hram seh Bawipa nan ti ahcun ka thlen lo ruangah si cu. Na uknak thleng hram seh kan ti cu a thlen hrih lo ruangah si cu. Pathian uknak a va poimawh ve. A ṭha. Leitlun umtudan kan kai hna zo. Johan bung 12 cang 31 ah Jesuh in ziang a ti? Hi leitlun Pathian khal thim khuazing uktu khal khi an hlonnak caan a thleng cing, a thleng cing ding ka thei ti. Satan si cu ka tawk ah, the ruler of this darkness a ti. A si lo ziang ti, this world, hi leitlun uktu siangpahrang an kai cing ding ka thei ti. A thih hlan te ṭong mi si lo. Leitlun Bawipa ih ram si lo. Curuangah na uknak thleng hram seh ti thla kan cam. Cumi tak si. Mi zokhal kan pianthar lo ahcun kan ruahnak, kan thinlung khal zaten Satan in kan innsungsang khal Satan a uk thluh. Kan pianthar ve ten kan sungah Bawipa ih uknak a rung ding thar. Cumi cu kau deuh deuh ding in si Pathian thu kan zir rero. Ngaingai cun Khrihfa sisi nan um pang le ngaithiam aw. Nupa i tlang thei lo ka tonmi an tam tuk. Hakha zong an um ko, a ruah zia ka thiam piak uh. Hakha Zion Baptist Crusade ka tuah lio ah khin, 2005 kum ah khin, Khrihfa chungkua, innchungkhar tin khi ka cawnpiak cu. Nupa si ṭung i rawl dum kho, ṭi kho ti lomi, zan i khun pakhat i it kho, an i ṭi kho ti lomi cu hremhmun tlami an si cang. Pathian bia he aa kalh thek bak. Pathian ṭong thawn kal aw ka ti. An zoh duh bak. An hni rero cu. Hi ruangah mah ti cun annih a it tlang thei lo, phuai 17 kan nei ti. Hakha Zion Baptist Church. An rak nei taktak cu. Tu tlai hi tawk ah hi. A ram ka thei lo, Pa Bawi kha. Pa Bawi ti pawl hi nupi thleng thei lo, rual lo maw? Pa Bawi hi tawk lei na kan neu ding. A ram ka thei lo. Niang niang hawipa kha ram ah. Yangon ah me ra lai ti. Tuah thei niang. A nu le pa hi kum rei tuan in tlang thei lo cu thla ka cam. Ziang ruangah amah niang niang chimmi si cu. Ziang ruangah ka ti. Ka pa hawk tuk, a nu khan ai lawmmam caw cang bang thlur thla ka thei lo ti. Zan lai ah tham khi nak ai. A thaizing le tamar ka rin khan nak a tuah. Kum 15 lai ti tlang lo. A nu hi ziang ka le si ka pa niang niang ka si maw ti. Kha va kal na pa kha ka ngaithiam seh. Zeitik hmanh ah bantuk ka ti lai, ka ti ti lai lo, ka ngaithiam seh, ka ngai tuk cang, ka si lai tuk cang seh. Ka chim. Nu, ka papa, ka nu lo ngai tuk tu za za fat ten ka nen lai thang aw lai ti. Ei caw cang ve ka si aw ti lai. Kum 15. Tu ka tlang cang cu na ka rel, mama ka sim cia, ka rel te ka rel, ka rel ka rel. Philh man cu si ti. Ka rel duhmi cu Khrihfa si fawn si nupa it tlang thei lo, biak aw thei lo, rawl ei tlang thei lo, tlai Pathian uknak kan sung thlen lo ruang si. Zoh kan si khal le upa hril awk a tling lo le kum thum thum ngol lo. Ṭhenkhat ṭhenkhat pe nawn lo. Biakinn khawm khal le dum ta bik lam i tau hmang ti vek tla khi. Pathian uknak kan sung um lo ruang si. Kan von rel vivo ding. Bible in simmi, na uknak thleng hram seh a ti. A poimawh tuk. Na uknak thleng seh a ti. Leitlun a thlen le ve ten nangmai sung a thlen a thupi. Nangmai bulpa thlen le nan innsungsang ah a lang ding i, nan innsungsang a thlen ngah le kawhhran a thleng cih ding i, kawhhran a thlen ngah le kan khuatlangpi a thleng ding Bawipa hmin sunglawi ding. Ruangah cun crusade camping lai hi kan tuah rero, kan tuah rero nain a piangthar hnih khat kan um nain ziang ruah hman tak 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 kan um lo ti le Pathian uknak tak tak kan sungah a nung tak tak lo cu. Pathian uknak sal rero fawn, crusade camping tuah rero fawn. Remcaan le sang kong thei zingzing. Ngah lo law law. Chin Amyotha nih le rak peng zo. Biakinn lam ah hruai tu. Chin Amyotha thlen le. Tuisun caan ah. Kha ka ngai ahcun Pathian uknak kan sung thlen ngah lo ruang si cun. Bawipa ih uknak a khuh ngah, a ciah ngah mi pawl cu duh duh nan nung thei nawn lo. Thlarau Thianghlim in nau bangin a uk in kilkhawi. Pathian min sunglawi sin seh. Amen. Kan ram ah kan ṭulmi hi so. Kawhhran upa le hruaitu e ti hlah. A ṭul dan a um thiam vivo ding tam ne. Kawhhran a hruaitu kha le man thei. Zudawr rualpi thawi zemtu, thletu kha le man thei. Phezemtu kha le man thei. Joker Khristian kan tam tuk. Bible in na uknak thleng hram seh a timi kha a va poimawh ve. A si le a umnak Pathian uknak cu khui a si a um ti le Tirhthlah Lamkaltu bung 14 cang 22 ah khin Pathian uknak van a thleng zo. Evi le Adam sual an tluk le veten Pathian uknak timi leitlun a um nawn lo, van lawng a um. Leitlun cu Satan kut ah, van khi Pathian kut ah. Cumi a pai uknak din sal ding si cu leitlun bawi sual a tla. Curuangah si Nehemiah in thla a cam le ruat aw. Maw van neitu Pathian a ti. Leitlun tel dah lo. Ziang ruah Nehemiah in van neitu Pathian a ti le leilung cu Satan kut a thleng zo ti a thei cu. Aw van Pathian, van neitu Pathian ti ringring in Elisa, sorry, Nehemiah cabu siar aw. Leilung a tel dah lo. Ziangah leilung cu Satan kut a thleng zo ti. Cumi kha Bawi Jesuh in lon sak sal cross parah a zumtu hmuahhmuah in cu ṭheu. Pathian min sunglawi seh. Vei nih khat men si lo, kan thih ni tiang kanmah ih ta tum deuh deuh, kau deuh deuh. Bawipa ih sunlawinak si dingah Bawipa in duhsak. Cumi thu si kan zir ve lo ding. Van ah um. A pahnihnak Khrih sungah um. Matthai bung 12 cang 28 ah Khrih sungah um. Nan ngen thu ka lo sim tikah keimah ruang khuavang an tlan si ahcun nan lakah vancung uknak rung thleng ti hlah seh a ti. Jesuh in amah neitu hmuah cu vancung uknak co thu a ti. Ani ta ni lam in kan thok cih lo lai, zi ni pawl thawn kan ti cih, cutak ta nan um hnuai ni ding. Indiana ah ni kum zarh hnih ka tuah cu, Indiana ah khin ka tuah lai rori ah Chin Amyotha nih a um cu. Rung feh ve hnik u. Kan thusimnak a rak khawm ngaitu rori ka sim lai te. Inn hmun ah cun lakah khin lai ten, unau bang khin lai ten ka rak tum. Biakinn i sawmtlak em em. Ṭhawng hol te khin mak em em. A hmun le a thu zir thei dang a nun dang ruah lo timi. Ngai cu Pathian uknak, Pathian ṭongkam thutak in kan nun kilkhawi ngah lo ruang a si. In kaih ngah thluh ding Bawipa in duh. Ka run lawi ding, Laimi kan ruah dan dik lo mi hi. Bia hi zu a si lo ti hi za ah 100 Pathian mi pawl cun an dik lo. Bia duh tuk pawl zu duh lo um lo. Zu in pawl nunau thawn tuai ci a za kan pek thluh. Nunau i in cing ka cu bia an ti cun um lo seh la, ram kal mi thei tho. Ai ka ti dah lo nan ai an ti ke tam tak tak. An ti thei tho tho. Rili le online class ah man ka run thlah le kha. Israel pawl Kanaan an luh ka Pathian thu hei ni ca. Nan va umnak ram mi pawl le kan um lo. Ka thu le kan um lo. Tu American tla poi ka ti ngaingai. Human right. Lu khon ji ti. An uar luar tuk, malte thu sim seh. This is America. American sin an sim ṭul lo. Pathian mi le fa pawl kan thih tiang Pathian thu sim awk kan ṭul. Leidan ah cun tu le American thu cawn ding si lo. Ngaingai cun biakinn 100 lai ka va feh, pitar putar te le minung 1000 tiang ah pali panga te lawng an khawm cu. Ziangah an mino pawl Pathian a hai nawn lo. Ngai cu Bible a sim cia si. Rom a ding ding, a ding te le tulpi uk ding, America thla deuh deuh ding. Ziangah Pathian an daithlan deuh deuh. Tuta cu zo an paisa, "In God we trust," Obama in himi ngan nawn lo ding a ti zo cu te. 2009 in an paisa thar pawl a um lo ding. America in maw, Australia in maw, khuitawk ram in ziang cozah in maw, Pathian an hngilh lai khalah santlai lo kan i Laimi cu Bawipa duhtu si uhsi. Hallelujah! Bawipa in fialmi tuah ngahtu si uhsi. Kan biak lomi sawn kan biakmi thu Mirang hmanh an ti ciamco hlah. Vanram ah Mirang pawl pakhat hmanh an hruai hrih lo tu tiang. Vanram mi hruai thiam cu Bawipa lawng si. Tlai kan ralrin ṭul. Cun sin, Pathian uknak sullam pali panga ten ka rel ta ding. Pathian uknak timi sullam cu ziang a si ti le pakhatnak cu Pathian thuneihnak ram, Pathian thuneihnak pumhlum tinak a si. Luk bung 9 cang 35. Luk bung 9 cang 35. Sun zirhnak le zan sermon nan ngan thluh ding, ngan thei paohpaoh. Nan hngilh ol awm em em. Ngan thluh ding. Ka sun zir ihsin aw, note nan nei thluh pei. Leiba bu hman sawm an nei thluh. Pathian thungannak ta cu neih ṭhep ṭhep ding, neih ṭhep ṭhep ding. Ka, hihi thupi ngaingai. Pathian thuneihnak pumhlum. Bawipa pennak, Pathian pennak timi cu Bawipa nawlngeihnak hmun, Bawipa Pathian lawnglawng nih thangṭhat upatnak a conak hmun khi si. Hitawk Emmanuel Christian Church ah hin Bawi Jesuh sunglawi lo, ṭhenhra ṭhenkhat pe tam bik maw, mifim deuh bik maw, an sunglawi si le khai kawhhran kha, mi kawhhran cu Pathian ukmi si lo tinak si. Bawipa ih ukmi cu minung si lo, Bawipa sunglawi bik. Kan fiang theinak dingah Bawi Jesuh in hmel danglamnak tlangah Peter le Johan le James a hruai. Khai hmel danglamnak tla Luk bung 9 simmi kha commentary pathum, Knowledge Bible Commentary, Spirit, ka rel le, Hrekiau Commentary, tampi ka rel le, rei tuk pang ding. Cumi pawl ah Hermon tlang a si, an ti ṭheh. Hmel danglamnak tlang kha. Tlang sim an hung thleng. A tawi zawngin, dungthluntu pathum an that. Bawi Jesuh amah lawng thla cam. Ka uar tuk aw. Thla cam. Cutikah an hung ṭhang ve cu van sunlawinak in khai tlang a run tuam. A tuam ṭheh i a nuam tuk. A danglam ṭheh cu teh. Peter in, Bawipa, hinah deu thlam pathum kan sak pei cu, nangmah hrangah pakhat, Moses hrangah pakhat, Elijah hrangah pakhat, a ti. Bawi Jesuh khui maw favah man nen ual lo, a nak ding, khui te nak ding, kut lawng ah a ngah ual lo, a ti lo. Ka khat man a let lo. Peter i a thiam pekmi kha. Cu lai fangah van in aw rung than. Ko! Ngai! Hi ka duhdawtmi ka fapa a si. Amai thu ngai uh, a ti. Amai thu thu in um uh, a ti. Pathian uknak ram ah cun minung i duhdan nuam tidan khal a ngah lo. Bawipa i thu thu in um si. Pathian in sunglawi sin seh. Ka sim duhmi nan kai ngah maw? Peter a ruah dan kha ṭha lo si lo. Tlang ah nuam zet in kan um ding a ti. Tlun i si aw than ve ten Jesuh, "Lau lo kha, Jerusalem kan feh pei, Kalvari tlang ah thi in kan feh ding," a ti. Peter in nunnak hi buksak a ti lai lai, Kalvari ah kan thi in kan feh pei, Jerusalem kan pan pei ti lam lam. Bawipa i uknak ram timi cu, Pathian uknak timi cu minung duhdan le nuam kan ti dan a si lo. Amai thu thu i uknak kha Pathian uknak si. A ṭha ti aw, Pathian thu thu tetti ka lo khan ding. 2007 kum ah Malaysia ka tuah ṭhen Singapore an sawm, Singapore crusade ka va tuah. Khawm kan bang, Korea in phone. Siafai na si maw? Aw, si e, khuitawk in Korea in. Korea na rat theinak dingah thla kan cam rero i, zaangfah tein ra aw maw? Ni 10 tal, zarh 2 tal in tuah ding. Na ṭheh, na man lo le, ni 10 tal in ti. Korea ka feh hiar tuk fawn cu. Remcang in phone tu keimah na vanzam le ziang tinkim na ṭulmi keimah ka lo pe, ka pe thluh ding a ti. Tuna zing 10 ti thlang i 11 ṭhawng na phone sal nung thla ka cam ding, Pathian ka run ta ding maw ka ti. Nga cu a hmaizarh in kawh kha Laitlang Zongte crusade tuah ding a si cu. Zongte le Korea tai aw. Zongte nan ngai thiam aw, crusade ka tuah le tu tiang in ṭhi ṭha man um lai. Zongte tiang Lai ral hrawng khi an man um le ka ti hrim ṭheo. Ek in ṭhi ṭha man lau. Ren na na kan tau si mai. Zian sim ni kholak khala bok rawng pek cu an ti. Pan nuai lau si mai. Khiang hrawng le khiang kap thlan tlang peng zet bang a thluh za ten. A ren na na ka tau si mai. Cumi bawk tu le nak. Bawk le uico pawl an thei tuk. Lungzi siri tian um cun thei thiam. Oh, rawl in ka tum tian thei. Cu, cu. Thla ka cam. Bawipa, Korea ka feh hiarnak na hnen thlacam ka lo dil. A rei zo. A remcang ding ti, aw Bawipa, tuitum ah ka feh kei, ka tlun fek tein Zongte ka hung tuah ding. Cun ka feh vivo kei, Mizoram ah cun Falam lam ah khin Hakha lam ah ka peh viar ding Bawipa, ka ti. Amen, ka ti, thla ka cam i computer hmai ka tau. Bible ka zoh, phaisa ka ngan ding ka ti. Ka thinlung rung thlengmi cu Zongte pawl in kum 1 sung pitar putar tete pawl nangmah ih hmin sal in thla an cam, vok tla an vui. Cumi pawl tlansan ram nuam Korea na hiar ding na feh zik maw? Na ngam le feh aw, ti ka thinlung rung fiang em em rung thleng cu. Ka cam sal khuk ka bil, Bawipa, a rei zik lo. Zongte kha ka feh em em ding, Bawipa, ngaithiam aw, ka ti. Vei khat ka thinlung ah a um nawn lo. Kan cam le lam siang thawmvak khal um nawn hlah. Dan Peksalnak bung 3 sungah, Kanaan ram lut dingin Bawipa in ka dil rero nain tawk seh in ti ruah i bia duh nawn lo a ti kha thinlung a rung lang ngaingai. Kanmai duhnak a dil ruah lo Bawipa in ram ti hlah kho. Ka sim ka rel duh cu Pathian uknak kan sungah a um ahcun kanmai thu thu in kan feh thei lo. Kanmai thu thu in kan nung thei lo. Bawipa ih hruai dan vekin kan nung ṭheu. Pathian in sunglawi seh. Amen. Cumi taktak na sungah nung ngah hram seh. Tuiṭum thuthang ṭha kan zirhnak ah Pathian uknak timi hi a pawimawh tuk. Na uknak thleng hram seh ti thla cam uh ti. Bawi Jesuh in kum 1000 uknak a famkim ding. Asinain tuah zumtu ih cuih thunung thutak kan nun a thlen ngah le Bawipa ih uknak kan sungah nung ngah. Farah cingte kan lungawi theinak cu Bawipa ih uknak sungah a si. Hallelujah. Lungleng leuhleuh ti tla hi Pathian uknak um lo thu so kho. Zan kam ah ka nu ka hmuh ti thai thawh suan cem tla. Lungzawh tak ta si zun um ding. A thi cia cu so suan cem ngaihnak um. Ngah lo pi. Pathian uknak, a pahnihnak ah Pathian uknak ram ti cu ngaidam awknak ram. Sual ngaidam awknak hmun a si. Matthai bung 2, Mark bung 2 cang 5. Sual ngaidam awknak hmun a pawimawh tuk. Sual ngaidam awknak ka peh ding. Sual ngaidam awk ih rem aw tei um theinak hmun a si. Luk bung 23 cang 12. A pawimawh. Khua pakhat ah crusade voi riat lai an sawm. Voikhat cu zarhte ni ah vok an that ih inn khat te thlacam an tuah. Kei thuthang ṭha simtu pastor pa chairman an kaiter. Inn khat cu minung 100 hrawng. Inntek pa hung ding. Tuisun crusade lai kher kher ah lungawi thu kan sim, vok kan thahnak san hi. Siafai kan ron kan sim, pastor pa kan sim, ṭha an ti ruangah a si. Ziang si ti le ka lo sim lawlaw ding. Ka pa a nun lai ah lo in ra vi ka nau thawn hi kan cuh aw. Kan cuh aw ih kum 10 sung ka nau thawn kan biak aw lonak si zo. Asinain tuiṭum ah kan unau kan piangthar veve ih a ti a ṭong lai mitthli cu sur sur ka nau, Bawipa min ngaithiam aw ti a nau hung ding. A ding a u a pom. Ka u in ngaithiam aw an ti mitthli thawn. Kum 10 bia aw nawn lo unau, bia aw lo lawlaw khi Bawipa ih uknak an sung a thlen cun lungawi tein thla an cam tlang thei. Ka u ka nau, duhdawt in zeitin a um thei. Kan va ṭul ve. Pathian uknak sung hmun in a thlen taktak lo ahcun pa fa, nu fa khal bia aw lo kum reipi um thei si. Pathian thu sungah rem awknak um. Bawipa ih uknak kan nun ih a thlen taktak ahcun ral khal rualpi ah Bawipa in cansak ṭheu. Na sungah Pathian uknak ram a kau hrih lo a si ahcun, zo sung ngaih lo na nei ringring ding. Cupa ih thu a sim ngelcel ahcun tlun vurvo na duh ding. Hmuh zin na to bungbi ke ngai lo na tum ding. Thei lo thei patawp ih to na tum ding. Kan topi ding hmanah ngai ahcun kan duh lo kan ṭheh cu Bawipa ih uknak kan sung a nun ahcun mi hmuahhmuah rualpi vek ih zoh theinak Bawipa ih thu sungah a um. Hallelujah. Ngaih lo neih ringring tai maw? Mai thu si dah. Lal dang kan sungah a lal ruangah si cu. Bawi dang, bawi ṭha lo, bawi sia, bawi sual, bawi zuva, bawi phiphu. Kan sungah nun ruangah si ko. Kan Bawi Pathian kan sungah nun ngah le a uknak ram nasa tak a thlen cu midang thawn nuam tak in um theinak Bawipa in a pe mai. Pathian in himi in tehter ka lungawi hi teti lo khan phai. Tir lai ah Baptist bak van kai dingin ka rak ruat aw lo. Baptist vialvial van kai ding an ruat. Hiang Pentecostal lam deuh, BC le si le UPC lam le hling tuk pawl khi feh sual lawlaw hremhmun tla ding kan ruat. Cumi pawl in le Baptist lam thlarau nei lo in hmuh ve. Fundamental lam pawl feh peng an hmuh. Cumi pawl in le fundamental pawl in le pe a phul men tla an hmuh. Ti vekin kan hmuh pang. ram kan zaten. Sinain Bawipa ih uknak kan sungah nun ngah cun fundamental doctrine in maw, evangelical maw, Pentecostal maw, ziang ve doctrine kan luk tawn lo, Pathian thu in luk. Pathian min sunglawi sin seh. Amen. Kei cu cumi pawl ka si, cumi doctrine, cumi movement pawl ka feh ti. Pathian thu hman ngai pawimawh lo, khi ngai cu Satan a bumnak si cu. Doctor pipi khal Satan a bum thei tuk so. Ziangvek mifim khal Satan a bum thei lo nei hlah. Bawi Jesuh hman bum ngam, tukforh ngam tu pa kha a thu sung lam le a ṭihmi pa na sung ruangah a lo neh lo ding. A va ṭha ve. Pathian uknak ti cu a palinak ah zalennak ram, Tirhthlah bung 1 cang 11 in 18. Zalennak ram. Judah upa pawl in kanmah Judah mi bak a thil hrim in um lo. Pathian a duhdawtmi, zaangfahmi, lainatmi, a thluasuah co cu kanmah Israel lawnglawng kan si, an rak ti aw. Sinain Pentecost ni a rung thleng i Thlarau Thianghlim in hna ṭuan, cun a tawi zawng in dungthluntu tirhthlah pawl hmun i tinah Thuthang ṭha an sim. An sim tikah Jentail pawl an piangthar ve vingvang i, ui ar tluk men an zohmi Jentail pawl an piangthar ve, an tlunah Thlarau a fut ṭo kha an mit in hmu. An mit in hmuh tikah ṭong in an thei nawn lo. Meeting pi an nei cu Jerusalem ah dungthluntu pawl in Jentail pawl khal kanmah Judah vekin serhtan hna seh, cuarpar tan dih hna seh, kan thlunmi dan thlun ṭheh hai seh, Sabbath ul hai seh, an ti. Philip a ding. Philip in thu tampi a rel. Cu ṭheh in Peter a ding. Cornelius kha nan theih kha. Ngaingai cun Jentail ralbawi si. A inn thu ka sim lai ah Pathian i fial ruangah thu ka va sim, an lu par thlarau rung fu ṭheh kan zaten kan hmu. Cui thleidan nei lo Bawipa in Jentail pawl kha a thlarau a pek ahcun ziangah kannih Judah pawl in serhtan hai seh, kanmah vekin Sabbath ul tete hai seh kan ti, kan palh a vun ti. An zaten aw cuti maw an ti. Cui hlan paohpaoh Jentail mi kan lakah tel ve lai seh, an tel duh le serhtan hai seh, Sabbath ul hai seh, cuti cu cuti hai seh an ti. Ka rel duh cu mi zokhal Pathian uknak an co ah le an nun ah zalennak a um. Tutla ka lungawi zet. Tupa, torpa le midang dang nan ra i hrekkhat khi Hakha ti nei ah ti, Thantlang ti hnatuk um. Kanmah Falam tenteu ti um. Hitak zalen lo tuk hi ngai cun Pathian kan sungah bawi ṭuan lo ruang si cu. Aizawl tla ka kawk ṭheu. Mizo pa pawl TV a thusim sawm, TV thu ka sim ṭheu an rak ngai tikah, crusade ka tuah nak Mizo pawl an rung ṭheu cu. Mizo ṭong ka hman le khawm man ve tin message in kuat tan lo le phone te in rak phone na. Sayapa, Mizo crusade maw kan tuah, Falam crusade sa. Nangmah na theih si. Mizo ṭong hman kha ṭul kan ti lo law law. Thaizan a si, Falam ṭong vial thu na sim ding ruangah Bawipa ih min in lungawi thu kan lo sim. Khavek kha. Falam ṭong hman ve te, van ih arsi hmuahhmuah khal rak tlau ciamnam ding ih ruah. Falam ṭong hman ve te, vancungmi khal lungawi ding ih ruah. Hakha ṭong hman ve te, Pathian lungawi ding kan duh ahcun dik lo. Zalennak cotu taktak cun ziangvek ṭong khan sim hai sehla, Pathian duhtu cu kan zate kan thei thei mai. Ṭong duh ah tla seh, miphun cui hrin khai hrin kha si lah seh, Pathian hrin kan si. Hallelujah. Curuangah mi zokhal Pathian uknak an nun ih a co taktak ahcun hrin ah nasa tuk na buai ciamco nawn lo. Khai hrin ka ral ti ve. Cui hrin ka hua ti ve um lo. Kan zate, kan zate. Mi tu ka lo simmi, Baptist ka um lo ah, Baptist si lo ah, Pathian in hmang lo ding ti ka rak phang tuk ih, cucu 97 kum in Pathian in hlonsak. Baptist in hman lo le ngah lo in ka ti si lo. Pathian in hman ahcun kawhhran tin in duh si mai. Nga cu kawhhran pakhat in hman zet, Pathian in hman cuang lo in thei so. Mai kawhhran in pumpe em, Pathian in pumpe ruah lo mi so. Teima ih piang Bawipa lungawi lo so. Martha kha a teima tuk nain Bawi Jesuh lungawi cuang lo. Mari dai tein a tang Bawi Jesuh a lawm. Mah lawngte ze tuk hmuahhmuah Bawipa lungawi ti si lo. Khrih tein kan zet ding. Pathian hnaṭuan tla hi maw, a kum zong in Bawipa an siar hlah kho. Ṭuan tang, ṭuan mal lei dan kan ta, kan ta, zam la. Thulung si Bawipa na zam. Pathian uknak ti thulung nun si cu. Kan inn Tahan, 2004 kum ah. Kha, nan inn luahmi kan zuar zo, kan lei zo kanmah in. Curuangah ni thum caan kan lo pek, inn nan rak hawl, kanmah kan um ṭul, kan fapa Singapore a feh ding, in ti cu Mizote. Inn rak dawi, kei le Falam ṭhawng hawla crusade kan tuah cu ṭhen, khuang li kheng pin peh ding si cu. Kan nun rung tlung zang in dawi tam tuk ti ngai na ka thei lo, kei nunau lo cu khoi mi inn thar zuat ti maw luah in ka thei thei ding rung tlung aw in ti. Ka rung tlung, ka va leng cu inn neitu. Nangmah nih mi kan inn luah leitu te kha chuak hngal lo in titu kha nangmah nih an ni. Tun thla tawp thleng kan pe vek to, tun a chuak hngal lo in ti te cu a ci hlei ve. Sava mai kan ni lo a, ka ti. Pu Fai nang i ti maw, Fai nang ta i maw kan ti a sin. Tu fai pawh ni seh. Van fai pawh, lei fai pawh, chang fai pawh ni seh. A ci lo reng. Cu tiang a thla lo. Inn luah man in pek sa vek. Tu na chuak hngal lo in ti te cu. Hiti kan hmuh zong tu na ka camping tu. Khuang li pawh kal lo in ka run kal sa. Pathian pawh in ngam an ni. Em em cio cu in ti leh lutuk. Ai fai dang ah kan neih si lo. Ai si mai ai han ti. Zo fai si ka cia nga lo. Bete fai si. Cuti mai kan ti. Ai ha kan ka pu in maw nan inn thar leng in nan sungkim te nan luah lan pakhat Singapore feh le upa bik chin sa ko in ti ruangah khua hlan dan in nan kan luah zik Doctor Lal Eng Zau in kan ṭhawn zik motor Thawlazi sang. Thawlazi hi nu hlon nei sung pa, ka pa sung khin a sang thiam na. Pam, pam, ka huat dan ka ring ding. A min sang ka hai lo tu. Pam, pam. Ka vung ve ṭheu cu Kawl kum zin rak na. Ka pa sung an thau ṭhan. Pap, pap, ka, ka, kan ni na san, pap, pap. Chan te ne si ka te lo. Thawlazi ti ka san thiam lo, pap, pap. A puan tuk. Ka. Sile. Ina hngak maw, nazi 8 ah kong tung na kei, American tu phone set kha ina hngak maw, ka ti driver pa le tlangval ka sawmmi pahra. Driver pa ka si. La para in sung ka ti paisa ka pe. Nazi 8 ah kan thawk ding ka ti ka, ka hung thleng cu khauh nih an rak thiar zau thilri. An rak man hlak ciammam aw ti zo hnu kha. Kan inn neitu te khua hlan mi siat Japan ta cu ei 60 lai rit khan rak ṭit thui an ihkhun sia na fazai awn khua si awn. Rem pi pawl inn tang le za te rak ṭin tho. Kan inn ah khai kan ta si lo, tam tuk an rak lak sia hi ti cu kan neitu ten an thil hel si kan te. Te khat kan tir sak tu ti. Pu Fai sang le mai ti. 8000 in pek bet tu. Ziangah. Khau khat feh sa lu ti. In hngak ko ka lo ti, na ti. Zia in hngak na rak ṭin thu si. Nangmah maw palh keimah. Cu ni ve mai a. Police sang nga in pe mai rawh a, turu. Ka rel duh cu, in thiar sak ṭheh i tlangval rual in ka lungawi nain ka thin tawk phah. Ziangah, paisa ka kuan phah cu. Thulung lam i teimak tuk kha Bawi Jesuh ngaih cuang dah kha. Mari cun Bawipa ziangah i fial ding i sim ding tiah hngak ta. Martha cun hngak ta lo, mai ngaih dan law em em co ka lam a rak tlang leng ci amah. Pathian thu run derdal ta lo, Pathian uknak sung nung ta lo in ngaihdan Pathian lungawiter tum hi Bawipa lungawi cuang dah kho. Nga lo hi, amai lui lungawi zong kan tuah cun tamak kan pek mi khal man a nei. Thla kan cam mi khal van a thleng. Sullam a nei. Curuangah Pathian uknak timi hi cumi sungah Bawipa hruai thluh in duh. Zo pawl a hruai ngah ṭheu. Tangdor te Pathian thulung, Pathian thuzirmi pawl kha Bawipa na uknak ah cui a hruainak ram sung i zumnak a feh vivo pawl thlarau in cak deuh deuh na thuam i Bawipa na sunlawinak ding a hmang ringring. Unau le nu, piangthar ti aw cingin ziang ruangah duhdun kan nung ringring. Pathian uknak taktak kan sungah um lo. Bawipa in uk taktak lo tinak so. Ṭha ten ruat aw. Ṭha ten ruat aw. Zum lo tu hmai tuah lo ding tiang tiang zumtu i tuah lo. Tam tuk kan um cu. Sia Lal Eng Lian, Farmen Pastor le kan sawm i zan ngah lo veve, i thim ngai nan phung he ka zang fah ngaingai. Crusade tuah. An capang le duh ve cu nunau pakhat. Nang Pathian thu, thusiat kan zir si ko. Fa ka lo sut ding. Na pasal fate ve sawn nan nei. Nau li siapa. Uire leu leu ala nan pa lung awi ke ma ti. Na cang kei nunau uire mang tal cu maw? Hit si ka dawt lo, ha phawt thu si ka duh. Tal le sau bul sut pil thu si ka duh ti. Ani kha ka kawhhran an rak rem peng voi thum lai uire zau si cu. Mipa pahnih lakah. Cu kher kher a sung a. A suak i tin vurva an pa na thlun, a pa na thlun, a nu na thlun, an suak thlun. An cawl i sa e an sut pa tor pa, Jesuh kan tlan. Mire kawhhran vok thaw kan rem pek mi si na sung na si ha. Pa ya, ni su ka ti ke. Ha. Zumtu i ti lo ding tiang tiang nan i hitawk a thleng pawl cu sungkua kua nan thleng i lungawi um. Tu Malaysia tla, Hakha khal, Thantlang khal, Falam khal, Tidim lam khal, Mizo lam khal, thlacam in sawmtu an tam. An pasal khitawk a teima em na ṭuan rero duh tawk tawk a tlangval thaw rak sual. Tlan hman an um. Nikum January thla ah Malaysia i ummi an pasal khitawk um. Mipa tal a tlangval thaw tlan pathum um. January vial ah. Thlacam in sawm i nuam lo tak si ka cam vivo sak pei. Khua pakhat tla cu maw fate thla 4 vial si lai. An pa feh pek. Zing crusade tuah hung thau. A pi ra ron pawl ti. Safai, kan cam hai kan nau he. Ti ngai nam lo ai. Ina so ka ti the kan nga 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 sik lo. Jesuh a nu te ti. Ai tu jung a kon na tangval thon tan sia. Thumai na tangval thon tan cu. Mizoram ah a naute ni thla 4. A tlanpitu tlangval maw maw deuh. Cunu thu lo ṭhenter sehla ziangtin na ṭhen ding. Kei cu an bang rem ka ti. Mi nupi rori tlanpi ngam. A cunu kan pasal nei lai rori tlangval tawi tlan ngam. A cu pa te ruat lo nawi chau lo nunu thar lo lo thim tu. Cu chau lo lo so lam. A cu rori tlanpi ve cu rori. Cumi thla in camter i a cam dan ni ka thiam lo. A tlannak ka nen men lang ding cu, a san thukpi um ding cu. Ka van rih lai cu nu tawkfang in a ni nu a tuar thei lo, an pai nu. Malte mak pek a ei deuh le inn hnenah tlai ber cen bai mau kan nei lo. Na fanau nei mak pek mom luat cu kan nau song dok. Mau sia ba su kan nei kan cu. A se si nak pek pham si ti ngai nak lo. Ti ve kan inn hnenah rel ring ring. A ning tuk kha a ti hring i tlan ve cu. Mi tong tlan tlan ve lai ko. Tong maw thuk mi maw thuk te si la. Khat lam thu thei lo. Mi khi mi thu le ke va zong lam ni la. Na tong sual ding. Bible a ti thil dang maw na ke na lei kil khaw lo. Lei ralring thu ṭha lo la ka ralring thiam pawl an san sau ding a ti. Theih fel lo le rel lo ding. Theih fiang mi cu rel thluh cuang lo ding. Pathian uknak timi hi. Ka lungawi. Veikhat thuthang ṭha kan hlawm awknak si nan mitmeng a ṭha tuk. Nan mitmeng na ti si lo sehla ka vannak rei zau ding. Mitu tawk ka hung tam ka sim zau. Ruat tu lo mi zan zan van rak tam ṭha te i tha ngai lo ka khiak a naute pakhat ai a naute na dum dan si. Mi hon tak i suah suah. A tu le tu an ta cu ka i tha le ka lu ti tak ta e. Mi ciang kuang. Ka mang ka man deuh thaw zak hi, nan mitmeng ruang ka thusim hi, reipi ka rel a. Ka non ding. Pathian uknak timi hi, nangmah i sungmur i lak Bawipa in ret thluh a duh ho ko. Bawipa in uk ngah le maw, unau le nu, mi neih zat kan neih lo khan le, mi neih lo mi kan rak nei ngah. Pathian in sunglawi sin seh. A sunglawi tuk aw. Leitlun bawi. Leitlun bawi ka ti lo ke. Kawl bawi ka ti ke. Ai, ram dang ah duh tuk kan ti ngam si, Kawlram ah di ngam lai. Ralkap ta Kawlram rel ngam si lo pi. Mai um lo na ti um lual li an tam tuk. Thusim sual cu na ti thiam maw? Um lonak ding um luan li on tuk. In khan kel te. Cu kan kaihmi tampi um si, thangṭha simtu. Kei tla ka ṭial ah kan nung ṭhau hlan zi pa in. Sia ṭia hawra falan hi chiat ting dawh ma, tong nia la no nan, la na thawng la no. Tan Sui na ti ding le Than Sui na ti mi lam cun ka lo kai ti. Sui, Suu Kyi ti ding le Sui Kyi lu kio a lo na le cia na ti kha ka lo thei ti. Sila na thusim ka ngai, ka ngai kei khal maw? Ka reng mi ka si, na thusim ka duh cu ruangah. Cu lo seh lo tang na thawng na tla ding ti. Thla la ma la phakan ding ti. Sila ke ma la phakan ka lo dau ding ti sat lai. Kan ram ah cun cun a rel lam si lo. Kawlram ah cun maw, Kawl bawi pawl kan duh, kan pe thei lam lam lo. Cule, cule lo hlah. Sai ka mawng man duh tawk ti thei lo lai. England pawl in sihang tuk ti dan an uar, thil hlun an uar. America in human rights an uar. Singapore in lianti standard an uar, a si na dan. Tuluk pawl in tangka. Tuluk pawl in tangka duh dan kha Tuluk putar thi ka kiangah tangka rel hna tho sa deuh. Tuluk pawl in tangka, Kawlram pawl in ziang ana. Tlai pawl in ka rel ngam lo. Ka rel ngam lo, nan hnenah ka rel. Kan ram ah cu rel ngam si lo. Ka rel cu. Duh duhmi kan pe thei lo. Kawlram ah bawi pawl. Tui kan Bawipa hi kan zanṭim khalah kan bia thei. Hallelujah. Amen. Zing khalah ka pa ti ko nel takin ko mai aw. Na pa si, ka pa si, nel takin. Amai ta kan si. Curuangah amai uknak kha na sungah a taktak nung ngah zo maw? Thuthang ṭha na ngai thaw duah lo na ngai thei cu na sungah Pathian uknak a lut thawk tinak so kho. Amen. Pathian thu na ngai ve te na ih hmuh ti ziang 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 maw ti cuai cuai na um ahcun ngaihtuah na um viau. Hremhmun zin ah na dawp lai, na dawp zo tla si thei. Bawipa ih uknak, na uknak thleng hram seh, Bawi Sui timi a tak rori kan sungsang, kan bulpak nun, kan kawhhran cio ah Bawipa in thlengter hram seh. Amen. Amen. Lungawi. Doctor Aung Mang in cah nasa ih, Melbourne ih zumtu pawl Jesuh hmin in cibai ka buk, kum thar cibai ka buk in rak sim sak aw ti. Nan zaten cibai lo buk. Nan hrangah thla cam ding ti rero ih, a ra tlun ve ten nuam ti ngaingai nan hnenah thu a sim, thu a sim hmang. Hiang na ka rak in khal in ca ṭul muahmuah American khal khui tawk ram ka fek le Doctor Aung Mang lawlaw a zaten buaipi thu ih, ani hi. I duhdawttu si, ka duhdawt zetmi si, a ai awn nan zaten cibai ka lo buk a si cu. Zate tu na Pathian hnenah rak i daihnak thleng ko seh. Amen. Lungawinak kan nei. Thazaang khal kan ngah cio ding ka zum. Amai sim bangin, i that cu sim kha colh hman a cawl hman hrih lo ih, tuian caan ah Pathian thangṭha hmuh in tlawm thei tampi lungawinak kan nei. Thangṭha simmi kan zate tlunah Pathian thar in sual a pe si hram seh.